Mai timung arong atowar kahe nupar pegajok kedam kewang aphan kisung. Lakha ingkoi rapho nilip MSC constituency ke parlo mai timung arong atowar kahe nupar pegajok kedam kewang ji aphan rat kisung. Inglong kedo arada tumke jopar nitame ason akisum kacetong jopar nile cethanta jut e. Bonta ahok pet pen langdam lo pulutangte karbi anglong pulute thoi inglong lidota thoi inglong kedo akarbi aphanta kerap kelang kapaching bar krisi keme. Sita non malom akai langdam lo pulute thoi lapen inglong akacheprek thipik sido. Bangsolam langdam lo pulute kado kaveta chini. Athe kaprek a constituency malom ke towar pen chenglok penang an kedam kewang kejoy keji aphan heglong. Bonta nilip constituency ke parlo borpung tarapung lapen lang prothom khanari richangari anathu non anta kemisen atowar avilang. Batai apong keduk kelak arat atumaphan election nang lipo pulute ason lam thu lam dok pen kithan bonta election juddet lote rat akisung alam li chethan nang damji sita office akam claim bomlang monang birta pupupo api anki karbi anglong autonomous council andar akam pupo tangka fan avi pupo lason si apor ke dam bomlo lason si pinile thota mai timung arong karlitang kumteron achor kasangrong pipi arta trok kebrasir kep keso det ajoni inglong pen hathoi an keso kachelang damji aphat cycle pen si ponang koklopusi rong asor pen phirang kia thingno nang pachini don choki hula pen philip tiso lotiki minius karbi anglong. Towar chileng longle angko adolong kahino karbi anglong a development. Lakha kre troksi socheng dhenta constituency arlo rongmong wipen rongagora kapacheleng jipu atowar MOS men kasalam pipon bom atowar bibia kro nadorso alangroy along isi slip culvert selam ponlo. Bangso slip culvert kasalam tangte angko apong RV kejang penajok masap sovet alang kithe anta bangso culvert kahino chinghang lablo. Laso tengpulote bangso slip culvert ko ana jak kiding doji. Laso tengpulote karbi anglong a development kewan ke arnisi nini aphanchot puke klang daklo. Athe karbi anglong autonomous council kachari atum contractor lapen mistri atum aphan kaphiri ajok thangnata pupesi aninghang alingsi kapaklem. Mate karbi anglong autonomous council kachari atum lapuson a contractor atum aphan ki puji ajak kong avidet loma. Athe son si karbi anglong autonomous council block office along block BDO JE atum ko anlune illegal keong non puta jatta kangsai ponji theglong lelang lapen forest department atum aphan tami karbi anglong along arlong thengpi sangti aronri pen ke ponbom kanghu ponbom pu abirta tami paklang ponbom lo bonta lahai aronri pen ke claim atum aphan kangsai ji aphan thekpon long lelang bangso joksi non bangso slip culvert tami kedam tangarni RV alangki pondet pen non nangkaselam thutami kedam tangason thak-thaksi nangman thulilo bangso phuthak karbi anglong autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang pen lapuson a contractor aphan kopi claim ponji lake apor si chinipo. News report Lotikimi News Karbi Anglong.
Kohora Kazirong Hangpi Memorial Park amen penlong ike sompon tap ason pemandet. Lakha ingkore trok Duarbaguri MSC constituency angkang piarlo Golaghat district pen Karbi Anglong district ahoyadung nongnam kasi thangklong Kazirong mate Kazirong Hangpi Memorial Park along Karlitang Kazirong Hangpi amen penlong ike sompon ke som tap ason si pemandet. Lason si long ike sompon along ke tok lake Kazirong Hangpi Memorial Gate, Kazirong Hangpi Guest House, Beautification and Extension of Kazirong Hangpi Memorial Park puhenlo. Bangso along ike sompon laki ningkan ke thom anbak dulu bonta ison nata ke klempon ang tek pon long lelang. Lasi klardak pen kacini jiaphan nilitum loti kiminius aperangki Thomson terang penang ke pali alam thile arjupon sinang. Aprang si luti kimi kila arat teman kadam baje eklo kadam nilinon kedo lake Duarbaguri constituency angkang alu sedo kohora mante elitum arleng lamban pupo kindulang so pini ladak nilila so kindulang so ha warang pupo nang hori nang kong malake non nilin kijut pen kiceng nang letum hanang thanik po first ladak letum angel Kazirong Hangpi park along non ha pempelo labang so anong ekesom seta pini arni anda ladak nong ekesom ta som na kason si theklong lo lasi napaklang ponje phan kamera person man badeng san sene lo jo tim kar benglong tum an amen ke duik lab lo kita piniar ni ison ta ladak kichun bu theklong lela nong ek som da ke som tap asan si pini ni tum theklong pada ke ini tum kohora sariali puke lage Golaghat district lo ini tum ada ke kar benglong ison anong bang ke choklo pada nomor 3 ando la nomor si bang ke choki alo ni tum theklong lo la nomor hini nomor thom bang ke ni tum theklong lela lasi ada kohora area phan kindulang so area phan tong thide asan si pamanda lo pini tim kar benglong tum labang lason athak thak sila puki mara pathom paklang phan chune relo thang ason ave penang la da dung ban ke lasinon nale tum theklong lo ba tum ta ekdom habit asan se cheplang de lo jo thang ta rijap asan se pacheplang dat lebang so rijap pacheplang pe deje phansi ile tum tim kar benglong nam ta an se pacheng thor je phan bor ipon po pase ning che thelo kadom jo ile tum angel Kazirong Hangpi amel bi riarlo setame thang ason ave pen ekdom kepu parlam li ile tum barpi bar soda domeset osomar tum ki ju adem punon ajat punon jo laha ha adolong ke ene kikim tap pa jo sansi nilutum theklong lo jo lai khana le tum aprangai ko ane ale abolon ke seta non ke dekangir hip asansi nilutum theklong nane tum theklong lo mene asi non temkar benglong atum phandili tuning ria alam thigla polo dak elitum kohora mate kindulang su Duarbaguri constituency ar lolong sidolo asi anse paching thoje phan temkar benglong phaneli tuning ri thulo kadom namutum atolong ke phasti Kazirong apen Thomson terang luti kiminius Karbi Anglong.